Nej leej twg yog ib tug poj niam muaj me nyuam nyuaj nyuaj xav xav kom muaj me nyuam ntshaw ntshaw me nyuam ces los mloog daim video ntawm no. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Sua Kaj Siab. Hnub no kuv yuav los nyeem tus ntawm no tsab ntawv. Nws kuj sau tuaj hais tias nyob zoo niam hluas, nws sau rau kuv hais tias nws tsis muaj me nyuam li es kuv puas paub cov tshuaj haus kom muaj me nyuam. Nej puas yog ib tug tib neeg uas muaj teeb meem ib yam li tus ntawm no thiab? Yog nej leej twg muaj teeb meem li nws thiab no ces los mloog daim video ntawm no nawb, ua kev kawm kev paub rau nej thiab os. Nyob zoo rau koj thiab nawb. Kuv yuav los ntsuas koj txoj koob txoj hmoo thiab kuv yuav los qhia li qhov kuv paub kuv txawj pub rau koj thiab. Kuv yuav tsis tso koj lub npe Facebook nyob rau daim video ntawm no, tiam sis yog koj pom daim video ntawm no ces koj yeej paub hais tias yog kuv hais rau koj nawb. Kuv twb tso koj ib qho duab me me kom koj paub hais tias yog daim video ntawm no yog kuv qhia ncaj qha rau koj thiab qhia pub rau tus uas nws ntsib qhov teeb meem zoo ib yam li koj es nws ntshaw ntshaw me nyuam li koj thiab. Nyob hauv lub ntiaj teb no, peb txhua leej txhua tus yug los ua neej nyob, leej twg los yeej ntshaw kom muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam nawb. Kuv qhia rau koj hais tias kuv twb ntsuas koj txoj koob txoj hmoo pub rau koj. Koj yug los, koj yeej muaj kawg tiam sis nws muaj ib qho teeb meem cuam tshuam rau koj es koj thiaj li tsis tau muaj xwb nawb. Raws li kuv soj ntsuam koj tus txiv neb txoj hmoo no mas tus cawm seej qhia los hais tias neb yeej muaj me nyuam tab sis neb cov me nyuam lawv tsis tau kam los, lawv tseem tos neb mus tos lawv, vim hais tias lawv tu tu siab rau neb, txhais tau hais tias neb tau ua ib yam dab tsi tsis yog lawm. Kuv kuj nug tus cawm seej hais tias yuav ua li cas thiaj pab tau rau neb. Yog koj tus txiv neb ntshaw me nyuam tiag tiag, neb xav tau me nyuam tiag tiag no ces los mloog daim video ntawm no kom zoo zoo, kom neb nkag nkag siab qhov kuv piav ntawm no neb mam mus ua nawb. Raws li kuv nrog tus cawm seej tham kuv nug hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav pab tau rau neb muaj me tub me nyuam no ces tus cawm seej nws qhia hais tias yog neb ntshaw me nyuam tiag tiag, neb xav tau me nyuam tiag tiag no ces neb yuav tau ua li no. Neb yuav tau muab ib lub sij hawm los zaum ua ke, neb tig neb ob lub ntsej muag los sib ntsia. Koj sab tes xis mus tuav nws sab tes xis, koj sab tes laug mus tuav nws sab tes laug. Neb yuav tau tig ntsej muag los sib ntsia. Lub sij hawm ntawd neb yuav tau los zaum thov. Thaum neb los zaum thov ntawd no ces qhia li no rau neb nawb, qi neb ob lub qhov muag. Neb thov li no, thov kom Yawm Saub Vajtswv Ntuj pub me tub me nyuam los rau neb. Neb tau lawv los ua neb tub neb ki, neb yuav hlub lawv kom tsis nyuag qhov neb ntshaw hnub no. Txawm hais tias neb los ua noob neej nyob, neb tau ua ib yam dab tsi tsis yog mus lawm los thov kom Yawm Saub Vajtswv Ntuj zam txim rau neb. Thov kom tus cawm seej pub rau neb muaj me tub me nyuam. Lub sij hawm neb los zaum thov Yawm Saub Vajtswv Ntuj no ces yog lub sij hawm neb tsis maj no nawb. Lub sij hawm ntawd no ces raws li kuv soj ntsuam no mas sawv ntxov no ces peb noob neej no yog lub caij mus khwv noj khwv haus lawm ces leej twg los yeej maj maj, ces lub siab tsis tuag. Yog neb yuav thov no ces neb thov lub caij neb mus pw, rau qhov lub caij ntawd no ces pw lawm xwb ces tsis maj. Peb txhua leej txhua tus ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no no mas yog lub sij hawm maj maj mas lub siab tsis tus nawb. Koj ua dab tsi los koj ua maj maj ces zoo nkaus li nws yeej tsis tshua ok. Lub sij hawm neb mus pw ntawd no ces neb yuav tsum ua zaub ua mov noj tag lawm lauj, tsis muaj dab tsi ua lawm, mus pw lawm xwb. Thaum neb mus pw rau saum txaj lawm no ces neb zaum, koj muab koj sab tes laug mus tuav nws sab tes laug, koj muab koj sab tes xis mus tuav koj tus txiv sab tes xis, ces neb mam li mus thov cov lus uas pas tas kuv twb qhia tag ntawd lawm. Koj tus txiv neb yuav tau thov Yawm Saub Vajtswv Ntuj li no peb hmo sib law liaj. Lub sij hawm neb mus thov ntawd tsis yog hais tias lam thov kom tag kev cai xwb nawb, yuav tsum thov tuaj hauv lub siab tuaj. Tus cawm seej nws yeej pom hais tias neb ua dag los ua tiag nawb, txhob sim tus tswv nco qab ntsoov li ntawd. Yog neb ntshaw tiag tiag mam mus ua nawb, qhov no no ces kuv qhia dawb paug tuaj pub rau neb, yog neb mus ua tas li qhov tus cawm seej qhia no, yog neb ua neb xwb es neb ua tas zoo lawm no ces haj yam zoo xwb. Ho yog neb ua neb es neb tswj tsis tau neb lub siab tus tus, neb ua tsis tau no ces neb yuav nij kev pab los ntawm kuv no ces neb mam li hu rau kuv los yeej tau. Ho yog hais tias neb tswj tau neb lub siab tus tus es neb ua tau lawm no ces haj yam yog ib qho uas neb tsis poob nyiaj poob txiaj mus thov lwm tus, thov tus cawm seej, thov tus cawm seej los pab neb. Dhau li ntawd tus cawm seej kuj hais tias kom neb thov li no peb hmo. Dhau li ntawd ces kom koj mus nrhiav cov tshuaj uas haus rhaub ntshav coj los rhaub haus, los yog tias coj los haus kom koj lub cev sov, koj coj khaub ncaws zoo ces yuav tsum muaj xwb. Kuv nug tus cawm seej hais tias cov tshuaj rhaub ntshav ne yog cov twg, yog cov yuav muab rau koj haus. Tus cawm seej hais rau kuv hais tias yog pob uas kuv muab tso rau koj pom nyob rau ntawm no, nws hais li ntawd rau kuv nawb. Pob ntawm no yeej yog ib pob uas kuv ua los pab rau poj niam thiab pab rau txiv neej, tiam sis feem ntau no ces pab rau poj niam ntau dua. Tus cawm seej hais rau kuv hais tias yog pob ntawm no kom kuv muab pob no rau koj haus. Tab sis koj mloog kom zoo os, kuv hais rau tus cawm seej hais tias ib tsam koj txom txom nyem koj ho tsis muaj nyiaj yuav es yuav ua li cas? Tus cawm seej kuj hais tias yog koj tsis muaj nyiaj yuav tiag tiag li, kom koj mus nrhiav tsob tshuaj Hmoob hu hais tias hmab si nees coj los rhaub haus, kom koj mus khawb lub hauv paus li cuaj lub. Ib zaug twg no ces koj yuav tsum rhaub li cuaj lub hauv paus hmab si nees, hais li ntawd na. Ces koj yuav tsum haus mus li ib lub hlis ntawd, tom qab ntawd koj coj khaub ncaws zoo lawm ces yuav tsum muaj lawm xwb. Hais txog cov tshuaj haus rhaub ntshav no ces koj mloog kom zoo os. Daim video ntawm no yog tus cawm seej qhia kuv qhia rau koj kho koj na. Mas hais li no, cov tshuaj rhaub ntshav no tsis yog hais tias kuv hais li no rau koj es luag tej muaj cov tshuaj luag tej hais rau koj hais tias haus rhaub ntshav haus kom poj niam coj khaub ncaws zoo muaj me nyuam es koj mus yuav haus, yuav pab koj tsis pab na, qhia li ntawd na. Qhov daim video ntawm no kuv qhia tuaj rau koj, yog lub yeej koob yeej huam thiab daim video ntawm no, yog koj ua raws li no tus cawm seej yuav pab koj hais li ntawd na. Es koj tsis txhob lam tau mus yuav tej tshuaj uas koj xav coj los haus, qhov no yog ib qho uas ua rau koj poob nyiaj. Kuv yog ib tug uas kuv kho neeg coob coob lawm, yog hais tias tus cawm seej hais tias koj haus tus tshuaj no zoo, koj haus raws nraim li nws hais ces yuav tsum zoo xwb, ho yog koj mom nws txheej es koj mus ua raws li koj nyiam ces mus siv lwm yam yeej tsis pab na. Mas kuv qhia dawb paug li ntawd rau koj, kuv yog ib tug uas kuv kho tib neeg coob coob lawm. Yog leej twg ntseeg leej twg ua raws li tus cawm seej qhia mas yuav tsum zoo xwb na. Mas kuv hais li no rau koj, koj mus nrhiav cov tshuaj tshav ntuj, cov tshuaj hauv tshuaj uas kuv qhia rau koj no kuv tsis muaj, kuv tsis muaj nyob rau ntawm no, tab sis koj mus nug cov laus ces lawv yuav tsum paub, es koj mus khawb cov tshuaj no coj los rau koj haus. Koj haus li no mus li tus cawm seej qhia, yuav tsum zoo xwb. Dhau li ntawd tus cawm seej kuj hais ib los li no na, mloog kom zoo. Tsis pub koj lub cev los yog koj tus txij nkawm neb lub cev khi xov paj khi ub khi no rau neb lub cev na. Dhau li ntawd tsis pub neb mus kom leej twg ua khawv koob khi neb lub cev thiab na. Nco qab ntsoov os, qhov no yog lub yeej koob yeej huam ntawm tus cawm seej tuaj pab rau koj, tsis txhob cia leej twg khi ib yam dab tsi rau ntawm neb na. Yog neb xav tau qhov kev pab los ntawm txoj kev dawb huv rau neb lub cev ntaj ntsug, tsis txhob mus ua cov no, tus cawm seej yuav pab neb. Hais li ntawd na, tom qab ntawd yog neb tswj tau neb tus kheej neb mus ua tas, yog neb muaj me nyuam lawm, kom neb rov qab tuaj ua tus cawm seej tsaug, txhais tau hais tias neb yuav tuaj hais ib los ua tsaug rau ntawm kuv, hais rau tus cawm seej hais tias neb tau txais txiaj ntsig thiab tus cawm seej pab neb lawm. Yog neb tswj lub siab tus tus nws yuav pab neb no na. Thaum kawg no, thov kom tus cawm seej foom koob hmoov zoo rau neb thiab rau kuv yog tus qhia los ntawm kuv lub ncauj lo lus tshwm tuaj rau neb. Thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov zoo rau neb kom tau raws li neb txoj kev xav thiab. Yog nej leej twg ho muaj teeb meem li khub niam txiv ntawm no, nej xav tau kev pab no los kuj sau ntawv rau kuv tau tib yam nkaus thiab. Hais txog txoj kev kho mob no, nyias muaj nyias qhov mob, nyias muaj nyias qhov teeb meem na, ces yuav kho mob siab txawv. Tiam sis yog nej xav tau kev pab tiag tiag li, nej tsis ua siab deb, tuaj ntsib kuv tau. Pob tshuaj kuv tso rau nej pom ntawm no yog ib pob tshuaj uas nws kho rau cov poj niam lub tsev me nyuam poob qis qis, mob ceg mob duav ces qhuav qhuav, mus rau cov poj niam uas coj coj khaub ncaws dawb chaw mos tsw ntxhiab tsw phem, mus rau cov poj niam coj khaub ncaws liab nrug nrug hli, muaj me nyuam nyuaj nyuaj los yog tias zuag qe loj tsis zoo, nej haus tau pob tshuaj ntawm no. Mus rau cov tib neeg uas nws mob mob duav mob mob laug, mus rau cov tib neeg uas mob mob ncauj plab noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv tsis tau npias, noj tsis tau mov nplaum nqaij ci tej no. Yog nej muaj teeb meem hais txog hais tias nej noj cov khoom ntawd ua rau nej lub plab kub kub, ua rau nej ob lub raum mob mob, ua rau nej uas mob mob taub hau tej no no ces nej tuaj yeem yuav tau pob uas Manti kuv tso rau nej pom nyob rau ntawm no na. Pob ntawm no no ces ib pob yog 25 dos 99, yog yuav ntau no ces kuv kuj laij ib pob no yog 19 dos 99 rau nej xwb thiab, ho yog yuav tsawg no ces yog 25 dos 99 na. Tus nqi nyob rau sab Asia ces yog 239 txhiab. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws, leej twg xav yuav no ces sau ntawv rau kuv qhov Facebook Sua Qhia Tshuaj Ntsuab los sis tias sau ntawv rau kuv tus Facebook Sua Kaj Siab Chaw Muag Tshuaj Kho Ntau Yam Mob. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, thov kom Yawm Saub Vajtswv Ntuj foom koob hmoov zoo rau peb txhua leej tib neeg kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug uas nej los koom kuv hnub no. Yog nej leej twg muaj mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, hlab ntsha rog, hlab plawv txhawv, mus rau cov tib neeg uas hnoos hnoos, thawm niaj thawm xyoo, mus rau cov neeg muaj mob tes taw vwm tes taw o, yog nej leej twg muaj tus mob li kuv tham tag no, nej tuaj yeem haus tau pob tshuaj kuv tso rau nej pom nyob rau ntawm no. Pob nkaus nthi tshuaj zoo ntawm no yog ib pob uas zoo kawg, yog nej qhib siab haus yuav pab kho nej kom zoo tus qab nawb.